landigan, a ladang ko landigan, ana tindeg si Commander si Albano Somare, imbang imbo na pangoran, a di gani dala si Commander Arba, a panilan na pisandang ako, o masandang na niya ba agan, anding agan na ipalilang, palilang ko ki Commander ako saya bandong sangala, inapi, inasandan ri, ibo mangan na ko goang ko ka, kalimodan na agan atas amba, ala bala, kana kinagaw, kodan into ago na maka, adari keta si tando dang abay manisan na sukin adang, angginin na nanakipigi, inawa ako kapakapendo, owang dowang sa kapamayo, bayo di, kadadan si ngilo nga pandan na dani na kamago, o siya tinggo da sa nga, abang alongis ni dani na kangapam, amito ay sa katana ari, imo ninda ko kanakan sa nonangan. Mobay ko, mobay ko. Lans ko ang gabi basi. Bibiyaga ka mana tingga, gagana man ko manan so kapenda mata ko sanani papambatigan. Na ingat ka kanda matanggoran sa kasa iyamong gurni lima ko, ah. Nagkina ko panggiginaw na pagijanda na panda mat sa lato-lato. Na o di na makamong a lima ko, na di makambatiga. Tig a korintang inda na somasabod a gida babay. Na kapal da makambalingan na abanarang da sa genes na pala da makataken na amananto sa lilingay, kaya ningko na talima. Di kang ta sa ginawa, di kaya tig i baikan na inimban ini da aden na ni osakeng ko mipamikil na ko inonda sa naraanon na na gigineng kakodan, saken so apa, amanda apa tana, komito makabulaawan na, na paraman na sa pantar na, kaya nini pagkagilek, na omokit so makaalaw na, gomokit i makatambo, o tawa ka makaako na, na katarikodan ako, o na da akong kinabali isim na da dn sa kiyamaama na, na kanggongalanan angko sa paginapas a papaatay na, na san sa labo pagapas na di montawal sa dalm, itangga na ginawa nin, na kakada na pikilan nin. Inga ko ngka mambo sa tasi. Tagiya tingga kaniyan ka bagantapan sa kiya ptasi ako. Ptasi, tingga ngi ptaw na ptasi. Pndawo tabo na ka masa kira ba bo na tay. So banal na, so lima ngka sa ano, katantoan ka pn sa tig, kaniyan ka ba si talima, gaya timpo sa gona na ipamlimba ka bo sa karido na ginawa, goyanan ka ba si tontay, na ipamalangan ka bo sa bokor a karandaman, di ngka ba si katawan, iganat ako sa randangan, iya ko ba iniganat, sa ingd tinarikodan, pamano makaganding, so bigolat a maganaka, na di ko san ipangganding sa matag a mapangingilay, ipanongyong a na sanang, mingka makakolayaw, ibigolat a maganaka, na di bon san maganaka sa mokit sa mata ko, ikasalga alongan, kasambon a maganaka sa mapamanik ko mako, kolalakaw na sanang i masabod a ginawa, babay didi. Di, di ngani, apiya pn makaganding taw a makakolayaw na, di ko man ikolayaw, itangga na ginawa ko, sa sambon makakolayaw sa kanggongalanan ako sa aya dn o liyakandas, sampil iya tig ko gas, tomalk sa kaodan, mola sa kadayonan, ka di ko mapanalima, ka ginapikilan ko, matag iyan ingka adn, pzobab a palad a si Mama si Salahuddin, na niyan imbagkalagidan, sampil iya tig ko gas a pagtarg sa kalodan, katambo pampakakalodan, kagkakalili iyan ini gandalan singa kangkong a gapanomba na bagal a didi. Mboli ngka ba na pakata. Iya, pamba pemana ko kaina, sa miyaipapikir ako sa pamilya ko, basta mamantiyari ko a piyangimpan sana. Moyag ko binani di ngka katawan ba sa sangkaya kakandoali. Tanggo na katawag kiyo sa tabang. Ini ako tatap a bagokasan ki. Na koro, niyan kagokasan, na kanan pina koro. Santing ka si ina niyan. O, san so insan ko? O, si ina niyan. Inimbaling ka a dandan, niyo sa kani pamikir, ko na ondasan olan on, na anggigilan ka ako dn, sa kani pamandapat, daga ndasan dolo na gomidto makaolawan, na atatagito ako, kani angkai pagkagilak, sa maga jomakalaw, mokit i makatambo, na katarikodan ako, iya ko bo makabanay, sabap i bo na sibikan, kna man di kapikir, no magasan a nonangan, ikatakan a ganding a kna di kapandapat o dato na linamonan, iman sa ginawa ngka, o ka inimbaikan, madam on di kapikir, ka ipagangapako pan, ko kamboka ka so gabon, madam di kapandapat ka ipapagapaga ko ko kambakalali ko bong, kamboka ka si gabon, ka oya ko dn masino, dala palo makalata, dala makabalawag, sa kandirontan ako sa nanampambamatalang di a tologan angko dn i tologan a kasili ka da dn palo pakalata didi. Di, di, ni, mingkakamatanto ko na di mboka ka, sii ka aona ka, mingkasandembo ka ka sa da paloma ka bangen, sa da tanayanan ka, sa kandiron tana ako san, na di ko mamba ibasar sa ladan angka baikan, ni apiya pen aya ko mokit, san sa ngapi baga, sa kasoso ko mangganon, sa lalan sa inged angka na imbalatindeg aken sa pisan ko pan matapas, i olan ando so barat, na ibatiran tangkoman, ka kaginopikiran ko, na mbebangabongan ko, na sana ko makadasa sa paspas a pagapas a posak a ron pagapas a matagimbo ka apas a di ningkang ko makadede. Kasodan angka katawi, na niya bo basa. Bandingan ni, laki a kanggiginawai, na tambo ako misenggay, koronda nga di namonan, tambo ako mimbeken, ko karodan o sangsara, ko pangonan sa takembol, kanangat sa ginawa ko, mana bon so bayaw ka na kapapalomanan ko ni pagkabilo ka si Mande ko dangalay a dangansay, kapagkabilo ka na kani pinsan tondo ka pagkonggo kalomana sa agaw. Iya, rako managdawa o galiyang ko. Iya, bago beko. Anda ka mapasipata, sarana lilinin ka sa kiyapiya pan mana bagasa ka. Tabiya ka makatimor. Nami sa talikuran, ana, alala, anda ka magila ka san. Katambuangon iyan a nobe na sama. Kaya na angon a pagpuyasan ko sana ko papakalibali. Ano ba so bibiso-biso niyan? Oh, na kinaginting ka. Pinatanang ko sa kinombi bibiso-biso niyan. Uy, pagka kinaganyan tabiya, makajang mo ako. Katanto sa masolmay ako manalin nami jalada tandayan angka ni pangintapad angka kongkoma sa mbolawan lagi katakawi kalomambo si tamal nga pimbatakan. Andi dende, andi dende, andi dende, mo takawi kalomambo si kalinga pinalompokan ka di kamantala dadagal umimbi sa ladang ko kanang akabangan tangkang ababay. Baikan. Ama sabod. Akan na giran a bologan ka ba na gi si Brian. Kena ba na bologan i ba bebon na si Bekang ka gining-gining pagkogat amin ka makadtano sana tomikang manalaga. Amin ka kamakata amin sa kamana bagotaw anang igang kikang laga abatang aga bagotaw. Di ka na tambang iyo bagotaw. Kapamamikir ko ron, tambo so iyan sa laga ka na taran sa kangatan a apiya ndo kagalibong ko kalandoan a inged. Andi dende, andi dende, masino sipatan ka ni songgo da ilat so laga sa andang a pandilondang i magasagid a mama. Andi dende, sa dawa pikiran angka ka na bebangabongan ko na mokit i makatambo a matagak a konang ka sarita kapaganongan. Andi dende, andi dende, piya konang ka matagak ko kahanda na kadanang kapamoposan ko bon. Andi dende, andi dende, kanggigiran a wikosan. Andi dende, ogaid i mbaikan, amin kayan i saraga. Andi dende, iyang kapajinokatan na kapamdedende, katarang a saganasa. Andi dende, na magina ko onggolan sa timpo na giya sagona, opama niyan a toman, manalangad sa gagawii maya a saradan ko aniyan a nginto matikan angkanay masolipan so mona a da pampalomakal saradan angka ba ikan ka matagak angka pintoy. Kadonan ka kasabotan i tanto a panalangad i magaasa na onangan, matag magaasa mama a tamdiriyan, kasaligan a bana ka o siya bo sa kalimo, lowatan bo limbangan, siya sa kapanginogonan iyan taman i lepengan, along radi matembo, andi, andi, siya man masakapikir a lowatan bo limbangan, iyan taman i lepengan ka angka sipat i kaway katimpo berani sagona, mana ko ba mikitem, andi, andi, kagin rabi kilang ko, gona ko madsagipa, go ako makandalapa sa londang a linamonan, niyan dn binadsabapan, malo ako mikitem ka mapoti ako pagani ka ex abroad ako. Bana-bana tingka, nakatelo. O, di ka sambalitiya sa ex abroad ako nakatelo. Nakatelo kay. Inoli ako na amo ko. Iyan na usura na macho dance. Mana ko. Pagkagina katingin niya, kau datang kita siyan sa 45, di ka na kaling, kau santi ko, gazagi pati ko. Madami di kaninan, 45, kaswaga tabing. Ogaid i mbay ka andi da mon sir itila i kinagkitang ko bani a karang katampuan ko lontawag ka sanditang ko. Aya ko ba makasandi, aya ko lon katampuan, go ako makandalapa sa londang a linamonan, go ako pelangolango, aya ko bon da masandeng, langon a pagali ko, atawa lo ka saken a sandiri, tanan siya pangangawid, atawa ka pembasa, kena mbe kinagkitang ko, kena gigiyamo ako den, kaginariyanin salag, katanodan angka bo so ilmo ko paganay, aya den malogi, atawa di den mo na magigiyamo, mo na ko manalompo ka. Gona ko madsagipan i langon a to pembasa ka atawa lo ka saken a tanan siya pangangawid a nambi kinagkitang ko a kena gigiyamo ako den ka saki pidi pembasa ka matawa mapembasa ka. Tambo ko ipembanay sa rada tandayan angka londang, iya ko nangka kayang ka bodi karondang. Pebangandamang kapan, indi, indi, pebangandamang kapan sa di tabar makandita, atawa makandoyog a kasanang ka da linoyo di ginawa nang kabekan sa magalimbang a silal. Indi, indi, iyan indi nagkatinda ka mandadan manalokong ka mamalaning kano taw pende, indi, paganda dang palondang ka kayaning ko madakel ka matowa ko ndan a taw. Kalimami dn sa lolang. Kadolatan ka bekang ka di ngka makowa tindg. Kapiya pn iyan i nggelaan, pati ka pn kmowasa, matindg-tindg ngka, atawa idalongin ko pagkaboligan a taw, di nangka kadalongan i kowa ngka no takmbol a magasagid a mama a pandi maptakmbol. Kapoon i kadalongan ka, sa malagam pandalongan ka, niya man sa pikiran ko, niyan sa antangan ka, niya bon sa pandapat ko, ni kapamamikiran ka. Inda ka gawa mandam sa di ta ba makandoyog ka matowa ka dn a taw, kapiya man iyan i salek matowa ka dn a taw, aya ko man magkatindg, apiya pn aya ko gokit i makapamaliwanang go makapanondog ako na sangko man ptindgn sa di matila na gini si di bo pila maolay. Di tila na binaning i di bo pila kaliki. Kapiya man mi kaliki, oliyan ako nimbo a mapanalima ko pon. Apiya mikokolang ka so itangkap ako nimbo, aya pn ka mikolang data. Na meter ba? Kaya na anto na taman sa mana sa mikolang data. Iya, ni mana bo ka pn sa tikit. Pmbasa ka daw sa mamba pakata. Na kagina may kakawakang mi babawangan ka, tingka pagkawakang kay. Na pikit sa mana, nang imambiti a tingka pagpikit kay. Na di kaninan bawa, ih. Kami pndalikan kay. Na pila ginawa pikit i nganan tirapan, na pagpikit kay. Apiya pn Ando i korti bagato. Allahu Akbar. Nagangkanani, kna di ka pandapat, no sa kna garingan ka, igago na ginawa ko, saman sa ginawa ngka, ogaid i baikan, madamon di ka pikir ka ipakangapa ko pan sa katagak ngka santoy di di. Ngani, ka ipasag ko sa lakan na roo da palaw, makalatana, moriya ko pan sa ingd, sonoda sa torogan, kapakisanada nagan, ka magataw ako pipiya ki ina ni Baya Ema, sa manga bi pan sa di, nggolamoy ro pamon sa di, na andang aya ko tindg, kapamanik ko mako ko bangonan sa bolowan di. Di, di ngani, ka magisambon da meka, na isa ka dn, na titik na, di na maloy kanida, isa ka dn a batang a minangag ginawa, a mala si parandanan, ka minibolog a so gagaw, korondangan a magagaw, paya panarikodan ka na kasanap a kanida, iba tanto na riringay, malagang pangganatan ka sa gebo a kabintad, mingkakabago a sabangan a layon ta lintaman, labi pano talama ka tatap a komadaginap, ilangon ringgadan ka adede. De, de ngani, mona dn sa sagona na kalalayombo, kabintad na tatap a bo katawalang, ka kna mana so mona, na niya da mo katadowagay a makadtanggon o tata, a kna maso paganay mo katadani pitogay, timpo ba niya sagona a manga ganda ni solan, a pakandaw ni taman, dede, de, de ngani, de kapila ginawa giring niya ko darsa, sambala na, loka sa pagayawa, na apiya kami todom, sa loka dn sa siyadan, na niya ko sa pagayawa na kiriman ko si ganding, ka akhirat sa manigagaw, na rangkap ako rahasiya, timbang a ginawa ko, ikapanginogong ko lon, a di di piginawa ko, a kakolang igago ko lon ko, adn bagago ko lon, na di ako manogod-sogod ka naman a kasawalay, ididi, di, di ngani, di nga ogaid i baikan, amingkapa, ponto sani, gago ko sa radang ka, sa timpo ba niya sagona, na lalayon sa inalang, tatap sa inantara, iya mambantang a banal, o di kapaginogota sabasabanal sa dalam, igago ni Salahuddin a pagalongan i kabay, so lilinggiyan a gagaw, ka madari si magaog, ka di barobag ka kimpang, sa diyan di salamalang ka nagtagyawidan sa ka, sa samantana sa bolawan, sa giyanan i bo pagkogat, giyanan i bo pagkalanggay a di dn mo kakolangan ka pinopo ka pinagpaganapalota sa panggaga a didi. Tabi sa manggo ko na sa pipiro, ha? Ika na kamapiya ko sa pagkatim ka sango ita. Kasango ka kumbatayan ka, enta kumba, ndo tama makadsango, ha? Ay, mapasango. Kalimo-limo ka. Malimban, makabokawan i tamiki, ya. Apiya di miyogina na manga tabokawan ang kikimbatan. Odi makatayoyo ka. Na pangolalang o da, na di tadangir bondayan, kalatan tano sa nanam, si da kanda sandolona, di, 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 kadang so kada bangayan ni, na manalo sa kona sa mapikit, timpo ba niya sagona, o di kona kasoka, na lo kona sa balatikan, andi deng, andi deng, di, adi di pansidalam, makapiya pan, iyan sa laga igosapan, sa magabi gapan, lima ko geda kaya ko pam, amon tinam mo iya ko ko masawalay, minampil dn magabi, magabi, di, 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 na apiya ko, ko kangganatan, na kamuri dn walowaan, mataga a kakonin dn kaniya ko sa nilamonan panotoman ko dadan sa kagangalwan ay kangabintang a da giyanan katangawalang. Kakanadn kalogalo, pisan pn a pilang a olan, karitama a kandangan onay tadaman na di mada. Ilo aya di madandang na niya ko bang niya totoma o pisan a, pisan a tolang daka, pisan a sa kagalwata. Kabintang dagi tapan gangatawalang a makasagi da ama na di manda sa masabod. Karena pumagati na pero. Andirinde kaya ko wada kahanda, andirinde o makalangi kanto na ipir ko sa raka so pakumbumbong pakumbong. Andirinde, andirinde, andirinde na ikil tontinodan na pangolaleng odan, olaleng anto pamon masabod gira babay. Andirinde ka magalimbang a onan, mana pinanonakan, daram pimbidayan i sardi mato pagkatoa ka panoni ka katoa sa omambo na magatal, padsaloman pambibili baloyo tabalabak, labi pamaganti sangka sa limbagoman na militar a togalaban, monapot a tano sangka na gombaya a jubing i mibalopo kalobang. Andi, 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 langkono sinantaman bay kampangganata ko banya be kani Salahuddin. Mekani Barurin. Mana ko kami na bulat ko sa tulungan ko makasibay. Sana de ka. Lato-lato siya, ika lato-lato loy. Karena lato-lato, rukurara ka siya. Giyanan ka tig i aka i pakembong. Ha, aka. Aka pakembong. Miyangkakataw na piginaw ko sa kinakuya-kuya. Ano ko kay pangabol ko? Ako kota dn a makaadn sa gona ko sangkini sandoro na gona na imaya ri sutige. Kapamakaatan ko ina gona na matagin ko masandeng na di salawin na kona kanggali ana na oda kata mana gona ni matag mapa igilay na na dili kang di rondang na kasandeng kasi na rodang na sa ya dana na ori si kendang sa nandamaya sa kadai na ka mawata na mangkulang sa nandana kandi lagi na sa sangpili si sa moya sa kadayangan na so kinang ko alalang ko na pagkikira gandang mo na di pagkibasa si aday na taman dun itawabi ba na pulawa ari kandalo na asa kandi rondang na pangulalang dong ito turasya sa tawan na kalago na ka taman na ani di gagasi na rodang na sa ya dana nori si kendang na namayang sa kadayang na sa pagkasabotang ko gengirani katiwari na pandi na na kapunanarin ni do idani baya ima. Na mawatan a manggola, isa dn ka sinanodan, sa paspas a papasasopak a pasanidn. Na matag a mapaningir na so maligid sa mata, lo ginawa niyan ko, ka mawatan a manggola, ididing, sa dn a ka sinanodan, so kinaolalan ko, na ilinopan si lamig, kabolawan i kadano, ilino si pagari, na inta na kambali ba, na nda ka bo mangoso, na da ka bo mariwada, na di ngka kapangorotan i ako a kapangandam, da ka bo mariwada, na di ngka kanirondang i ako a kapagosor, kando a pandimandam, ka na tanto ran so pandi na pitsang so da matanto na lalayo bo pangandam. Kapakatontayan ko gira, ikatakoang ini, masakit sa ginawa o katakananaganing, mawatan a manggola, di ako makaakadaw, di ako makadolatan, kando pambagatari, sinta sa karandman, ka ilampi so kalo, da na pitsang so kinaiti sa da ko makakantaya na magtawa. rayang na seka senari tanahakanan ikihani. Di ganande nga penggaana kayata dawi na itso si ko sanintan. Ginto matikan kan so binondo ya rano na dadagen den sa dalem. Ito matikan kan so rano na sa pangganay na pamakaadalaka dawi kami na ginawa gini. Na ndo ka bon pangiki sa katanto na ri ina lemota na ri mane. So kasombaba ina alang na do ka bon pepanapat.